Dyma ddewislen ein teitl didoli sy'n rhan o'r gyfres blynyddoedd cynnar ac wedi anelu at blant oedran neu ystod gallu cyfnod sylfaen. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae yna nifer o ddewisiadau fan hyn a nhw'n ni glicio ar bob un ohonyn nhw mewn twrn. Mae ni lliwiau, 1 o'r 10 lliw yn fanna, lleoliadau, 6 lleoliad, categoriau, defnyddiau a phethau sy'n mynd yn ôl i'r un lliw ac da ni medru dewis unau 10 neu 20 peth i'w didoli. Mae ni lliw a wnawn ni ddewis yr un coch. Ac wnawn ni troi y miwsig i ffwrdd. Ac dyma ni coch, nid coch. Coch, nid coch. Unrhyw beth sydd ddim yn goch, fama, ac defnyddio nid mwyn osgoi treigliadau. Siaced, ffroc, pili pala, tegell, ffens, pensel, cyfrifiadur, ioio, melyn wynt. A dyna ni 10 allan o 10 mewn 37 eiliad a wedi llwyddo i wneud hynny. Rwan, nawn ni glicio ar fanna ac nawn ni weld beth sydd gennym ni fan hyn ydy sgrin sgwennu ac da ni medru enghraifft sgwennu amdan bob un o'r rhain a swn ni medru dweud bod gennym ni siaced ac pili pala a tegell ac yn y blaen a dweud pa liw ydyn nhw i gyd. Allan o hynny rwan ac awn ni rwan at un o'r eraill ac nawn ni ddewis rhywbeth o'r un lleoliadau yma ac be nawn ni gymryd ydy gardd. A dyna ni yn yr ardd ac nid yn yr ardd. Planhigyn. A ni, planhigyn. Gwely. Wel, mae yna gwely yn yr ardd, ond nid y fath yna o wely. Llong. Buwch. Gobeithio ddim. Torwr gwair. Ffatri. Coeden. Tŷ gwydyr. Slefren fôr. A dyma ni unwaith eto 10 allan o 10 yn yr ardd. Ac pe bawn ni'n mynd allan o hwnna rwan, ac be nawn ni rwan ydy dewis 20 peth, awn ni i gategori wahanol ac awn ni at yr un defnyddiau yma ac nawn ni dewis pren ac mynd yn ôl i'r ddewislen. Nawn ni ddewis 20 peth ac nawn ni ddewis pren. Unwaith eto, troi y miwsig i ffwrdd, a dyna ni. Nid pren. Cwch. Car. Drws. Ffram y to. Utsgorn. Gloriau. Yn y blaen. Allan o hwnna rwan, ac fel ydych chi'n gallu gweld, nifer o sgriniau sydd yn dda ar gyfer ail iaith hefyd, oherwydd maen nhw'n ehangu geirfa, da ar gyfer didoli ac ail iaith. A dyna ni ychydig o sgriniau o'n teitl didoli. Mae yna sydd yn ei gwaith yma hefyd, ac da chi wedi gweld rhai ohonyn nhw yn yr un cynt. Dyna ni defnyddiau